Mardi le 12 Fevriye, nou bilten nouvel an Kreol. Bonswar e byenveni. Annou vwar bann gran tit ki'n fer sa bilten. En kanpanny pour fer dimoun konn plis lo lapros mezir nivo lapovrete dan tou son dimansyon in lanse ozordi. O Komiser Lenn pour Sesel i prezant en lo lekipman avek lapolis pour ranforsi kapasite zot laboratwar forenzik. Lapolis in aret en dimoun avek kanabis dan en pake biskwi letan i ti pe vizit en deteni kot sant detansyon Bois de Rose. E aletranze, Linyon Afriken in termin son rankont sef deta e sef gouvernman yer swar avek en lapel pour lape ek sekirite lo kontinan Lafrik. Nouvel an detay aprezan. SBC in aprann ki ansyen Prezidan Frans Albert René i malad lopital Sesel. En manm son fanmir i dir ki i ti admet lopital Sesel bomaten. Lopital pa'n devwal kondisyon lasante Msye René akoz zot dir ki zot bezwen gard lenformasyon pasyan konfidansyel. E parti United Seychelles pe demann dimoun pour annan respe pour Msye René e son fanmir dan sa moman difisil e dir ki zot pe mazin li dan zot lapriyer. Sekretarya ki travay pour redwir lapovrete an partenarya avek Biro Statistik Nasyonal in lans en kanpanny pour fer dimoun konn plis lo lapros mezir nivo lapovrete dan tou son dimansyon. Enn parmi bann aktivite se en prezantasyon ki'n fer kot lasal konferans STC bomaten, kot sa konsep lendeks lapovrete dan diferan dimansyon oubyen Multidimensional Poverty Index in ganny soulinyen. Sa prezantasyon i premye progranmen dan sa kanpanny pour fer dimoun konn plis lo ladopsyon sa lendeks ki pou mezir nivo lapovrete dan pei. Sete le 13 Zen lannen pase ki Konsey Minis ti aprouv en desizyon pour rod en definisyon lapovrete pour Sesel ki pou depan lo byennet e osi mezir ekonomik. E sekretarya ki travay pour redwir lapovrete in depi sa letan pouse pour ki ler zot mezir e adres lapovrete, zot adopte en lapros kot zot regard li dan tou son dimansyon oubyen en Multidimensional Poverty Index ou MPI. Sa prezantasyon bomaten in enn bann aktivite pour asire ki sa prosesis bouz ver MPI konman en fason mezir lapovrete dan Sesel e pour dimoun konpran akoz pei pe adopte sa model. Minis Lasante Jean-Paul Adam ti pe reprezant Minis Zafer Lafanmir kot sa prezantasyon e ler i ti adres bann ki ti la, i ti fer resorti ki pour lit kont lapovrete, pei bezwen annan bann lenformasyon ki fyab. I dir ki apre ki MPI ti'n ganny aprouve konman sa model pour mezir lapovrete Sesel, Biro Statistik Nasyonal ti selekte bann dimansyon lapovrete ki relevan pour Sesel ki pou ganny servi dan sa lendeks. Minis Adam i dir ki sa i en lendikasyon kler lo langazman gouvernman pour atak sa problenm lapovrete dan pei. It is also an important element for us to understand that poverty doesn't have one face. Many people can be affected by poverty in many ways. And what we may see in our country as well is that somebody may not even seem to be poor, but that does not mean that they have all that they need to live a productive life. And in Seychelles, this is what we are talking about. What are the gaps that exist that would allow somebody to live their most productive life possible? And in Seychelles, we have many facilities that are available for members of our society. And it is important that we ensure that everyone has access to those safety nets where appropriate, and that nobody feels ashamed to come forward, or also that we are able to offer members of our society the appropriate dignity for them to improve their livelihoods and, importantly, offer opportunities as well for their children. Sa prezantasyon in osi enkli lobzektif, kwa ki zot ekspekte retire ladan e ki benefis servi sa lendeks pou anmennen pour pei. Nou'n actually konmans teste sa mezir dan katriyenm quarter 2018 e nou pou konmans fer analysis pour nou release sa rezilta lafen Mars la. E sa ki la i pou en rezilta pilot nou pe teste e nou pou go full-fledged trwazyenm quarter 2019, kot prezan la, tou bann indicators ki nou'n agree konman en pei pour dir sa i nou bann indicators, nou pou teste li an third quarter. So, en lot lavantaz avek sa mezir, se nou konman en pei, nou kapab deside pour dir sa particular indicator i aplikab pour nou pei. Savedir si i annan keksoz ki petet nou, nou pe fer byen lo la, nou pa bezwen mezire. Alors nou pa bezwen met li dan en mezir akoz alors i pou napa en lenpak. Me si i annan keksoz ki petet nou war i en problenm, nou bezwen met dan mezir pour teste ki mannyer i pe ale dan pei, alors nou met li dan mezir. E sa nou fer li dan en participatory process. I pa zis nou kot National Bureau of Statistics, nou asiz avek lezot stakeholder. Analis prensipal pour polisi kot sekretarya ki travay pour redwir lapovrete, Ziggy Adam, i dir ki zot pe fer sa kanpanny pour sansibiliz dimoun lo akoz ki zot in adopte MPI pour mezir lapovrete, menm si i annan lezot mezir ki zot deza pe servi. Annefe, i reste sa kestyon ki nou touzour pou ganny demande, akoz ou pe fer en lot mezir, i deza annan sa, i deza annan Household Budget Survey, i deza annan the Rapid Assessment Survey ki ganny fer, akoz ou pe mezir sa. So nou bezwen eksplike ki son benefis e kwa ki nou pa pe gannyen avek bann lezot mezir ki nou pou gannyen avek MPI. E of course, enn bann lot benefis ki nou kapab konpar nou avek lezot pei ki parey nou lo kote multidimensional poverty. E pli enportan, nou kapab konpar nou avek nou lekor over the years. So, apre ki lannen pase, lannen pase, nou kapab vwar si nou progrese oubyen si nou pa'n progrese. Zis pour note, definisyon lapovrete ki Konsey Minis in aprouve, i se ki kan en endividi oubyen lakour pa reisi zwenn standar minimum pour li viv byen, depandan lo standar oubyen mezir ki'n ganny etabli e ki soutenab pour Sesel. Lafors Lapolis Sesel i aprezan annan son prop masin Video Spectral Comparator 8000 oubyen VSC 8000. En lekipman ki ganny servi pour detekte fo dokiman, e se gouvernman Lenn ki'n donn lapolis sa masin. Sa i enn parmi plizyer lekipman ki Lafors Lapolis Sesel in gannyen pour ranforsi kapasite son laboratwar forenzik. Nowadays, crimes are more sophisticated and we need equipments to fight crimes. There's an old fireman adage which says, "Fight fire with fire." Avek lakantite ka krim ki ganny fer an servan teknolozi ki pe ogmante, Komisyoner Lapolis, Kishna Labonte, i dir ki i enportan pour Lafors Lapolis Sesel ekipe avek bann lekipman ki pou ed zot lit kont sa bann kalite krim. Zisteman, sa masin Video Spectral Comparator 8000 oubyen VSC 8000 pou ed lapolis idantifye bann fo dokiman parey paspor, kart idantite, tyek ek fo biye. Sa lekipman li menm li, in ganny design pour zwenn standar enternasyonal pour laboratwar forenzik. E i annan serten opsyon tre avanse ki permet idantifye bann dokiman otantik, par idantifye bann eleman sekirite ki annan dan sa bann dokiman. E dan lot kote osi, i ede pour idantifye bann fo dokiman. E pli enportan, se ki sa bann levidans syantifik i kapab ganny prezante e aksepte devan lakour. Se O Komiser Lenn pour Sesel, Dokter Ausaf Said, ki ti remet sa bann lekipman avek Komisyoner Lapolis, Kishna Labonte, bomaten. An tou, sa bann lekipman in kout anviron 3.6 milyon roupi Sesel, ki konpri sa masin VSC 8000, lekipman ki anmas fingerprints, kamera ek mikroskop. Sirentandan Bouzen in dir ki sa bann lekipman pou ede minimiz lakantite letan ki pran pour analiz serten levidans ki zot ti pe anvoy aletranze avan. Ki nou'n vwar dan sa dernyen 5 an, in annan en demann pour sa servis. E sa ki enteresan, se ki sa servis pa ti zis sorti kot lapolis, me lezot agency gouvernman, lazans gouvernman ki ti pe rod sa servis. E an vizavi ki nou ti napa sa lekipman, nou ti bezwen outsource sa servis aletranze. E enn bann difikilte mazer ki nou ti pe resevwar, se kantite letan i pran pour nou ganny en rezilta. E la, avek sa lekipman, nou kapab fer sa bann legzaminasyon lokalman, e i fer ki i anmenn lefikasite dan lenvestigasyon e osi fasilit case ler i al ankour. Sa bann lekipman i form parti sa donasyon 25 milyon dolar ki Lenn in donn Sesel letan Prezidan Faure ti fer en vizit ofisyel Lenn lannen pase. Dokter Ausaf Said in dir ki zot pe ed lafors lapolis Sesel, pa zis avek lekipman, me osi avek formasyon son bann zofisye. Last year we had a group of officers being trained in the Forensic University in India, which is the world's only forensic university based in India. Then we have another group of 30 officers going for the special forces. We are also now in the process of discussing the cooperation between the police academies here and the police academies in India, so that we learn from each other, especially the training aspects, because India has a very elaborate police training at different levels. Sirentandan Bouzaine in dir ki zot bann zofisye pou swiv serten formasyon pour kapab servi sa bann lekipman. Lotorite prizon i dir ki lapolis in aret en dimoun ki ti'n al kot sant detansyon pour bann dimoun ki lo rimann Laveni Bois de Rose avek drog dan pake biskwi. E sa, se apre ki lapolis ti dekouver ki sa dimoun ti pe anmenn non selman pake biskwi pour en deteni, me ki dan sa pake biskwi ti annan kanabis. Sa sispe ti dir i pa ti konnen ki i ti pe anmennen. Dapre li, en dimoun ti'n donn li sa pake biskwi pour anmenn pour son zanmi ki an detansyon. E dan en lot lensidan, zofisye sant detansyon Bois de Rose i dir ki en lot viziter ti pe azir dan en fason sispe. Ler zot ti apros li, i ti met sa lobze ki i ti pe anmennen dan son labous e anvale avan ki gard ti kapab aret li. Lotorite prizon i dir ki depi konmansman sa lannen, bann zofisye kot sant rimann pe obzerv detrwa aksyon sispe. Se pour sa ki zot pe revwar prosedir vizit kot sant rimann. En anvwaye spesyal Norvezyen dan pei pour diskit bann size e proze ki dan lentere tou le de pei, tel ki lekonomi ble, sanzman klima e lenerzi renouvlab. Anbasader Odd Inge Valheim in rankontre Prezidan Danny Faure State House bomaten. I ti osi diskite yer avek Sekreter Deta pour Zafer Etranzer Barry Faure lo fason ki Sesel i kapab ganny finansman pour bann proze atraver progranm ki Lanorvez in met an plas. Dan son rankont avek Prezidan Faure, Anbasader Valheim in diskit bann konsern e travay ki pe ganny fer dan domenn lekonomi ble, sanzman klima e lenerzi renouvlab. I dir ki Lanorvez in angaz li pour travay anver en lekonomi losean ki dirab, alor lekonomi ble i tonm dan sa domenn. One example would be that the Seychelles is now a champion of the blue economy on the African continent. As such, it's not only representing the Seychelles, which is an important country in this regard, but also the continent. And our Prime Minister has taken the initiative to establish a high-level panel on the sustainable ocean economy. And so this is a global work, and for Seychelles, being such an important actor in this region, we need to cooperate closely on that. So we discussed today how this work is moving forward and where we can cooperate more closely. Anbasader Valheim i azoute ki Lanorvez i etabli, atraver bann lenstitisyon parey Labank Mondyal, bann progranm finansman. La i annan enn ki apel ProBlue, ki annan bi lit kont polisyon lanmer e ranforsi zesyon stok pwason. Norway's taken the initiative in the World Bank to establish a trust fund called ProBlue, and in a matter of only a year, we now have eight big donor countries taking part in that fund. And it has as its most important windows fighting marine pollution and strengthening fisheries management around the world. And I think now the fund has been funded to the tune of around 200 million US dollars, but increasing. And so this is one example where we need to find the effective ways of how to translate those contributions and so on into practical action. Dan rankont avek Sekreter Deta Barry Faure, Anbasader Valheim in diskit sa bann posibilite finansman ki Sesel i kapab rode pour bann proze losean, lanvironnman e lenerzi renouvlab. Sa i ava vin atraver bann progranm ki Sesel i aprezant avek Lanorvez. Nou annan, o nivo Minister Zafer Etranzer, pardon, Departman Zafer Etranzer e Departman Lekonomi Ble, ansanm nou'n travay avek lezot departman, tel ki Departman Lanvironnman, avek Departman Lapes, avek Departman Lavyasyon Sivil e Por, e lezot bann lorganizasyon dan pei, pardon, pour nou kapab devlop bann progranm ki konsern zesyon nou losean. E sa i en gro proze. I annan proze teknolozi marin osi, ki nou osi pe met en proze lo la. I osi annan serten proze ki konsern lo nivo rezyonal e enternasyonal. Par egzanp, i annan the Fisheries Transparency International, ki Sesel pou vin son landrwa kot i pou ete. I pou sorti Berlin, plan se ki sorti Berlin, i vin Sesel an Avril. E sa osi en landrwa kot nou'n demann Norway son led. Anbasader Faure i azoute ki zot napa selman plan proze, me osi bann progranm kot i kapab annan lenvestisman par la Norvèz isi. Nou kontinyen bilten. Premye misyon Labank Mondyal dan sekter ledikasyon isi Sesel, i dan kad proze nouvo lekol pour ledikasyon teknik ek vokasyonnel, TVET. Spesyalis ledikasyon ki osi reprezantan Labank Mondyal, Dokter Xia Oyan Liang, in zwenn avek komite teknik pour sa nouvo lekol. Dokter Liang in dir ki santi ki nouvo lekol TVET i a ede adres defi mank lanplwa parmi bann zenn. Sete pandan diskour Leta Lanasyon 2018 ki Prezidan Danny Faure ti anons letablisman en nouvo lekol pour ledikasyon teknik ek vokasyonnel, TVET. Sa lekol ki pou konstri lo Ile Soleil, i annan bi ofer konnesans e konpetans bann etidyan S4 ek S5 ki pa neseserman ki zot nivo ledikasyon i ba, me ki enterese dan ledikasyon vokasyonnel pour pli byen entegre zot dan bann sekter lekonomi enn fwa ki zot fini zot progranm. Labank Mondyal in ganny demande spesifikman pour asiste Minister Ledikasyon e Devlopman Resours Imen pour sa proze. I ekspekte donn lasistans an term devlopman curriculum, konteni bann progranm e asire ki progranm ki fer i bon kalite. Spesyalis ledikasyon sorti Labank Mondyal, Dokter Xiaoyan Liang, i dir ki lasistans ki Labank Mondyal pe donnen i anliny avek zot lobzektif ki pour elimin lapovrete ekstrenm avan 2030 e elev standar lavi popilasyon. In dir ki sa lazans e menm gouvernman i konsernen avek lazenes ki pa pe travay. Overall, we have 3 or 4% unemployment rate, which is very low. But if you look at the youth as a special group, their unemployment rate is quite high. It's about 15%. So in the other African countries, much higher. Some goes up to as high as 20 to 30%. Yet the population is also growing. So we see that as an important intervention. Now we feel as an international development agency, we have the obligation to help the countries to address these challenges. Direkter Zeneral pour TVET, Msye Jean Alcindor, i dir ki sa minister in travay etrwatman avek Departman Lanplwa e zot in vwar ki i annan serten sekter ki mank mendev, an partikilye konstriksyon, enzenyer, lagrikiltir, lapes e menm teknolozi lenformasyon. Dapre progranm, bann etidyan i ekspekte fer 2 zour dan lekol e 3 zour dan lendistri. Nou konnen pour dir youth unemployment rate i 15%. Nou konnen osi pour dir i annan en skill mismatch, savedir bann konpetans ki pour le moman, ki bann lenstitisyon pe prepar bann etidyan, i pa match avek sa demann ki lendistri. Alor, li sa lekol, i pou focus spesifikman lo bann skill, lo bann konpetans ki sekter prive i bezwen, ki labor market i bezwen, de fason ki nou ava fer nou pei progrese ekonomikman. Msye Alcindor i dir ki sa lekol pou kout apepre 42 milyon roupi pour konstri, e letan zot azout kou lekipman e meb neseser, i ariv apepre 60 milyon roupi pour kapab met li an mars. Pa gouvernman ki pou pey the operational cost, the capital cost osi of sa project, sa se private sector. Sa ki pou run, mon pe dir leadership, day-to-day management, sa nou pou annan bidders, private sector, dimoun ki annan son resours, ki annan kapital, li ki pou vini si oule pour li finance ladan. Me selman gouvernman i pare pour peye tuition fee pour bann zanfan ki vreman enterese, e la mon servi sa term, ki gifted dan TVET, ki annan sa pasyon pour TVET, pour zot al laba. Me sa nou pa pou kapab fer li si nou pa travay etrwatman avek sekter prive. Alor, sa menm sa ki la nou pe diskite ansanm avek World Bank, avek nou bann partners sorti dan diferan minister, lo nou technical committee, nou'n vwar pour dir enportan ki sa lekol, nou bezwen travay ansanm avek sekter prive. Msye Alcindor i azoute ki komite pou diskit avek bann lezot partner kle apre sa rankont pour kapab finaliz bann dokiman pour prosedir tender. Nouvo lekol TVET i ekspekte pare ver 2020, kot i pou konmans avek apepre 500 etidyan an tou. Touzour dan ledikasyon, trwa etidyan Seselwa i ranport pri dan konpetisyon 10 mo pour lannen 2018. Sa i en konpetisyon ekri, desinen avek pyes teat pour bann etidyan frankofonn, organize par Konferans bann Minis Ledikasyon bann pei frankofonn. Rebecca Louise i annan selman 14 an e i lekol Mont Fleuri Segonder. In dir ki lalang Franse in touzour son pasyon, alor i pa ti en sirpriz pour li partisip dan sa konpetisyon. Rebecca, parey sa 4000 lezot partisipan dan sa konpetisyon, ti annan pour li servi en lalis 10 mo ki COFEMEN in swazir. Li, in ekri en pti zistwar. Soudain, un silence total a régné dans la salle. Je voulais savoir ce qui se passait. J'ai regardé les autres participants du meeting. Ils avaient tous les yeux fixés vers le fond de la pièce. Et là, le griot était debout, prêt à se lancer dans son discours. Bonjour à toutes et à tous, a-t-il dit. Merci d'être venus. Vacarme, hurlements, le chaos total a dominé. Et pourquoi il avait un tel accent, ce prof ? On ne comprenait presque rien. Rebecca li, in tonm trwazyenm dan sa konpetisyon pour kategori prodiksyon ekri. Mon'n toultan kontan Franse, ti toultan mon pasyon konmsi. And in toultan fer mwan zwaye, zis pour mon ekri li, pour mon lir, pour mon koz li. Reprezantan la COFEMEN pour Sesel, Miss Zitabella Labiche, i dir ki bann loportinite parey i donn sans bann etidyan pour eksprim zot. I promot en pe lalang fransez e answit i donn marmay sans pour zot partisip bokou dan sa lalang, akoz parfwa zot annan tandans pour ekri plis an Angle, me la zot annan en sans pour zot demontre zot skill, zot bann talan lo nivo Franse. I enportan. Lot kategori ki Sesel in ranport pri ti byensir desinen. La, bann etidyan i fer en desen ki baze lo sa lalis 10 mo. Aisha Racombo ek Naida Olanda in pran premye ek dezyenm pri. De zenn pasyonnen par lar. Aisha li, i annan 14 an e i lekol Independence School. I'm more interested in art, so it kind of got me interested in doing it. Well, I drew these, like, lips, and then it's, like, saying out these words. It makes me proud, 'cause I didn't think I'd actually get something for it, and it makes me feel good because, you know, there's a lot of participants. Naida li, i annan 15 an e li osi i lekol Mont Fleuri Segonder. Zot ti fer nou desin bann lalev pour ki ou kapab pronons sa bann mo. E mwan, mon'n deside partisip ladan akoz mon anvi donn lezot zanfan sa lenpresyon about ki vreman Lafrankofoni i ete e akoz i enportan dan nou lavi. Mon ti bezwen fer en pe resers akoz ti annan mo ki mon pa ti tro, tro abitye avek. Mon'n fer detrwa resers, apre mon'n kapab konpran. Aksan, bagou, griyo, jaktans, oe, plakote, sisire, trikilan, vwa, volibil, ti sa 10 mo ki bann partisipan ti'n gannyen pour servi. Bann mo ki pa tre komen, ki fer bann etidyan fer resers e aprann plis lo lalang Franse. Komite Finans e Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal pe zwenn ankor demen apartir 8h30 bomaten. Sa sesyon i ekspekte al pour en demi zournen e i baze lo rapor Oditer Zeneral pour lannen 2017. Bann departman e lazans ki pou devan sa komite i enkli Minister Lapes ek Lagrikiltir, FIU e Biro Oditer Zeneral, osi byen ki Minister Finans. Annou vwar bann gran tit pour terminen. En kanpanny pour fer dimoun konn plis lo lapros mezir nivo lapovrete dan tou son dimansyon in lanse ozordi. O Komiser Lenn pour Sesel i prezant en lo lekipman avek lapolis pour ranforsi kapasite. Lapolis in aret en dimoun avek kanabis dan en pake biskwi letan i ti pe vizit en deteni kot sant detansyon Bois de Rose. E aletranze, Linyon Afriken in termin son rankont sef deta e sef gouvernman yer swar avek en lapel pour lape avek sekirite lo kontinan Lafrik. Vwala, se la ki nou bilten i terminen. Ziska laprosenn fwa.